Hai teman-teman, ini namanya hanjuang atau andong merah. Tanaman ini dapat menyembuhkan TBC, paru-paru, dan batuk sampai sembuh. Nah, pilih 3 daun, lalu kemudian kita potong kecil-kecil. Kemudian kita cuci sampai bersih sebelum kita masak. Lalu siapkan 2 gelas air mendidih. Nah, kemudian masukkan tanaman andong merah ini ke dalam air yang sudah mendidih. Kita masak, kita koleh sampai waktu 10 hingga 15 menit. Nah, kemudian kita tuangkan air rebusan andong merah ini ke dalam gelas ya. Nah, kemudian kita minum 2 kali sehari sebelum tidur dan bangun tidur. TBC sembuh. Terima kasih.